Hei, teie ees on Õhtulehe iganädalane filmisaade, mis sel korral tuleb loodetavasti raju. Tänasel reedesel päeval heidame pilgu kodumaise tõsielu sarja Rannamaja raju reede poole, mis iroonilisel kombel ei ilmu reedeti. Seriaali teine hooaeg on nii otseses kui ka kaudses mõttes avapaugu saanud. Rannamajas tuttavad neiud Aada ja Viktoria ning natuke ka Helen ja hiljem veel Seidi rändavad mööda Eestimaad ringi ning otsivad vallalistele hingedele armastust. Selleks sukeldutakse Maarjama ööellu ning leitakse end kohtades, kuhu igaüks naljalt ei satu. Näiteks viib esimene episood neid Tartu ööklubisse Level. Pikem kommentaar ei ole vajalik. Taaskord saab hooaja 8 episoodi väitel tõdeda, et me kallid kaasmaalased on üks kirju kamp, kellest igaüks on võimeline meid üllatama. Rannamaja raju reede uued episoodid linastuvad igal esmaspäeval K3 portaalis ning kuigi osad on vähem kui pooletunnised, on seal meelelahutust oi kui palju. Kinno jõuavad sel nädalal õudusfilm Tule mängima, biograafiline draama Doktor Liisa ning komöödia Roald Dahli nõiad. Ning see oli duubel, kohtume juba järgmisel korral. Tšau!